Salut léif Leit, Alpenmilch hei a mir spillen hei erëm Minecraft Adventure. Mir fänken hei eng nei Ophuelsessioun op. Also ech gi mol direkt an de Server. Login a. An soss wéi geet et iech? Mir geet et ganz gutt. Bon, ganz gutt. Ech war déi lescht Deeg e bëssen esou um Krankeschäin. Net ganz ganz fit an der Panz. An jo, mir sinn hei lescht Kéier tatsächlech stoe bliwwen. Ech raume mol dat heite wech. Sollen dass. Jo, ah stëmmt. A mir hu just eng Fakel fir de Moment. Dat heescht, mir iesse mol e Bu. Wat tut deen Arsch? Éierlech, ech hunn, et mengt een bal, ech mengen wann een e puer vu menge Videoe regelméisseg kuckt, dass bei mir ëmmer esou eng lass wier, dass bei mir ëmmer esou ronderëm geschloe gëtt wéi Idioten. Nee mee dach wierklech, dat kéint ee bal denken hei, well wann een e bësse kuckt wéi oft meng Videoen ufänke mat Oh dee Fucker muss dee Kaméidi man, dann ech géing mer awer och Froe stellen, ech weess et net. Bon, ech hunn jo lech Kéier gesot, Dir kënnt hei wielen, ob ech mer mer weider minen oder net. An vue que dass dat jo eng Zäit brauch, bis dass dee Video mol iwwerhaapt online kënnt, hunn ech dat e bëssen anescht gemeet. Ech hunn dat e bëssen iwwert meng Säit selwer gefrot. Hei ass d'Kuel, wou ech och gesicht hunn. Dat ass nice. Mir hunn nämlech guer keng Kuel méi. Do kënnt guer keen Toun eraus, he? Mol kee Poptoun. Dat ass extrem lues. Et ass een do, mee et ass extrem lues. Ech fannen dat komesch heiansdo mat Minecraft. Ech froe mech, ob dat duerch Mods mat beaflosst gëtt. Schenken déi just hei, soulaang mer hei buddelen. Well ech weess, dass net ëmmer einfach eppes ze gesinn um YouTube. Déi Kompressatioun an all déi Prozessen, wou d'Videoen duerchginn, geet vill verluer. Beliichtung engersäits och. Also net onbedéngt, wéi soll ech dat soen, wann e Video däischter ass, da gëtt e méi däischter. Wann e Video aus Natur hell ass, dann ass dat ok. Mee däischter Plaze bleiwen däischter. Dat ass ganz komesch. Dat ass net awer, dat ass net esou, dass hell Plaze méi däischter ginn, ne? Dat net. Bon, ech buddele mol einfach hei iergendwou weider, ne? Mir sichen nach ëmmer, ups, Diamond. Wann der sou déif buddelt, da buddelt ni iwwert ärem Kapp, sou wéi ech dat grad man. Dat ass en No-Go. Firwar? Well Lava vu uewe fale kann. An dat gëtt ganz schnell ganz geféierlech. De Koup Huerz, den huelen ech awer gären direkt. Mee bon, mir si bis elo dovun net gestuerwen. Mee et ass absolut méiglech, dass et eng Kéier geschitt. Well ech gi mer et och sicher, ne? Muss ee soen. Ech will meng Pickaxe lo net fir dee bëssen Dirt hei verschwenden. Hei ass awer e bësse vill Dirt beieneen. Maacht iech keng Suergen, mir gi schonn an den Nether. Mee fir an den Nether brauche mer Diamanten. Also dat ass wat d'Spill mol seet, mee et ka sinn dass mer guer keng brauchen an dass mer en equivalent Material scho laang hunn. Dat wär witzeg. Ech misst do mol eng Kéier duerch meng Materialie kucken, zesumme mat de Wiki-Säiten, ob do iergendwelch Informatiounen existéieren. Oh, Ferrous ass gutt, dat wëll ech. Ferrous ass ganz staark zum Beispill. An aus Ferrous an de Pulverizer gëtt eis dat Shiny. An Shiny Metal ass wierklech wäertvoll. Ech kucke just, dass ech hei näischt verpassen. Osmium, okay, Pickaxe ass bei d'Kaz gaangen. An äh, mir hu mol Kuel, dat heescht mir kënnen eis mol e puer Pickaxen man. Wat war dat? Ah, Pellets. Déi brenne méi schnell, mee dann verschwennt een eigentlech manner. Dat ass d'Idee vun de Pellets. Kann een säin Verbrauch besser opdeelen. Dat ass keng domm, ne? Ech kenne Leit déi dat wierklech genau zielen. A wann ee kuckt, mat der Zäit verschwent ee wierklech ganz vill. Also hei ass nach eng Kéier e bëssen däischter. Hu mer Endstone hei. Zënn. Bon, das mal gut, dass mer eis Kuelpäck kënnen opfëllen, well am Moment ass e ganzen Industrial Stéck ebe funktioniert op Dampfmaschinnen, wat jidderee weess net grad dat Bescht ass. Stone, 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 do ass Aluminium. Boah, hei gëtt wierklech geféierlech, wann ech hei eropbuddelen. Hopp. Allez, komm. Merci. Ech muss just oppassen mat deenen däischtere Gäng hei. Dat sinn nämlech Monster Spawner. So, wierklech ass dat lo wierklech geschitt. Sou wéi hei. Ech wëll net, dass mer en Zombie op de Réck kraucht. En plus héieren ech näischt. Den Toun ass iergendwéi... Ech versti wat lass ass. Den Toun geet op deene falsche Lautsprecher raus bei mir. An als, ja. Wat hunn ech dovunner? Dovunner hunn ech, dass den Toun vu wäitem kënnt an net direkt aus mengen Frontal-Lautsprecher. An dofir héieren ech et esou, wéi wann et wéineg wär. Oder guer keen Toun. Ech mengen, fir d'Opnam selwer duerft dat kee Problem sinn. Misst esou klappen. Ach, come on. Ech meine gerade e bëssen egal wéi, mee dat ass mir egal. Hei ass Salz. Ass dat lo wierklech geschitt? Ech hunn d'Pickaxe iergendwéi, déi hannert mer war, mat wechgeschloen. Air Infused Stone, gëtt mer dat. Zënn. Also mat Ferris wär ech frou, well vu Ferris kann ech Shiny man. An ech ginn dovun aus, dass Shiny wierklech ee vun deene beschten ass. Also Materialien, schwätze mer lo. Aluminium. Ech wëll einfach nëmmen direkt zack Diamant. Well ech hu vill Gäng gemeet an keen een Diamant fonnt. Uranium, Koffer, Steen, Koffer. Ech gesi selwer näischt am Moment, ne? So, ech gesi just uewen de Valja, de What am I looking at? An dee seet mer grad, wat ech do schloen. Mee do fäerten ech och net Lava ze begéinen, well wann Lava do wär, dee géing mer Luucht maachen. Okay. Mäi Kuerf ass voll. Okay, dann huelen ech mäi Backpack eraus an raume mer mol alles ewech. Hei, dat do maache mer mol esou. Merci. Ech hat zwou Fakele bei mir déi ganz Zäit. Iron, Copper, Tin, Silver, Osmium, Ferrous. Ah, déi Seeds, fir wat steet dobäi? Äh, ne, Kabel wollt ech elo net dran maachen. Ah, Kabel ass mol net mat eragaangen, super. Wat ass dat? Common Hop Seeds. Allez, bon, ech maachen déi Seeds momentan dran. Voilà, gutt, hu mer nees Platz. Gëtt mer dat. Blo Topasen och. Klingt gutt. Na, ech wëll méi fannen. Ech wëll direkt op en décke Koup landen. Koffer, Zënn. Déi Saachen hunn ech esou oft, esou oft. Bon, Leute, ech mengen, mir si schonn zum Schluss vun der Episod komm. Ech invitéieren iech nächst Kéier anzeschalten, fir ze kucken, wéi dat hei ausgeet. Ech verspriechen iech, mir maan sécher keng, also net méi wéi zwou, dräi Episoden. An wann ech bis dann keen Diamond fannen oder näischt Equivalentes beim Buddelen, dann maache mer et anescht. Da kucke mer direkt wat ech alles zesumme sammele kann, also wat ech baue kann mat de Materialien wou ech lo fonnt hunn. A villäicht fanne mer eppes wat och Obsidian zerstéiere kann. Hei hu mer Ferrous nach fonnt. Ma jo Leute, dat war Alpenmilch Gaming. Ech wënschen iech dann nach e schéinen Dag a bis nächste Kéier. Ciao!